Syalom man kerina Mamre GBKP. Mulihi ka kita jumpa i bas kita mempersiapken diri guna menyongsong PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami i bas Tuhan, tentuna i bas kita ngorati Kata Dibata enda, bicara si gegehi pe alu kengasupenta tanpa ada pertolongan Tuhan, semua mungkin tidak bisa kita jalankan dan imani di dalam hidup kita. E maka kita berusaha, tapi ada Tuhan yang menentukan segala keinginan kita untuk tetap berjalan i bas keleng ateNa si negu-negu kita. Sope denga ibenaken kami renungen enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, bagi kai si enggo ialoken kami i bas geluh kami. Ula kami tadingkenNdu, Bapa, sebab penampatNdu jadi gegeh kami. Benaken kami menda merenungkan firman Tuhan i bas kami mengikuti PA Mamre minggu enda. I bas Kristus Kam si menyempurnakensa. Amin. Kekelengen kami Mamre, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda, erpalasken kitab Masmur 128 ayat 1 seh ku bas ayat si peenemken. Ogeken kami man banta kerina. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, alu tema si ipeseh man banta, e me kap: Jabu si malang man Tuhan. Salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Dibata nari, si erbanca kita megegeh, si erbanca dat kita kemalemen ate, si erbanca ertedeh ate kita nandangi kebenaren Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kegeluhenta i bas doni enda. Mamre kerina, adi ngerana kita erpalasken tema enda, jabu, keluarga. Kerina kal kita mesikel keluarganta, tah pe jabuta, enda tetap ngaloken kedamen, ngaloken kebahagiaan, sukses, malem ateta ndalani kerina kegeluhenta, terlebih-lebih i tengah-tengah keluarganta. Keluarga si enggo lit i bas kita, kita bentuk, kita jalani, labo lit sada pe ersura-sura keluarga e bagi neraka, me lang. Pasti kita mau keluarga itu adalah tempat yang paling aman berteduh, tempat guna rukur si paling aman, ras pe ingan pembentukan kepribadian setiap pribadi, gelah banci arah ibentuk kita i bas kebersamaan, i bas jabu e, maba kemalemen ate man banta kerina. Guna sampai ku bas sura-suranta, jabu si maba kemalemen ate, tentuna labo banci hanya gegehta, kengasupenta, termasuk pemetehta i bas kita ngaturken perdalanen jabuta, maka banci mbabai kemalemen ate i bas kita ndalanisa. Tapi butuh satu hal yang tidak boleh kita lupakan. Tentuna erpalasken Kata Dibata e, kai si penting gelah banci jabu e tetap enda maba kemalemen ate. Arah Kata Dibata, Kitab Masmur pasal 128. Ini sering sekali kita dengar, ntah pe i bas kita mereken pedah-pedah, i bas kita mbegiken Kata Dibata i bas pemasu-masun, karena ini adalah Masmur keluarga nina, sangat penting sekali mengingatkan kita membentuk uga maka keluargata e semakin diperbaiki, semakin diperbaharui, tentu uluna enda me si iangkatken i bas pemasmur e. Kekelengen kami, i bas kita ngaloken kata enda, i bas kita njadiken enda sebagai dasar pemikiren untuk bertindak, i bas kita ndalani kegeluhen jabu-jabuta kerina. Si pertama i jenda e me kap, kita kerina nggeluh i bas jabu-jabu si enggo terbentuk i bas kegeluhenta, kerina kita merhat sangap, bahagia, damai sejahtera. Tentu kesangapen enda tolak ukurna kita memakai kacamata iman kita kepada Tuhan, bukan kacamata duniawi. Adi kita merhat nggeluh sangap, si pertama kal i jenda iangkatken erpalasken ayat 1, e me kap ise pe atena jabuna sangap, kunci utama adalah malang man Tuhan. I bas kita malang man Tuhan tentu salah sada buktina kita erkemalangen man Tuhan e me kap ngikutken kerina perentah Dibata i bas kegeluhenta. Karena perintah Tuhan i bas kegeluhenta, satu pun itu tidak pernah membawa kesia-siaan hidup. Tapi kerina perentah Dibata i bas kita ngaloken ras ndalankenca akan membawa satu jalan menuju kesangapen, kebahagiaan, kemalemen ate. Jadi i bas kita ndalanken kerina perentah ras ngikutken perentah Dibata e, tentu ini memerlukan sebuah proses pembelajaran, pembelajaran hidup bagi kita. Kerina enda labo banci hanya berpangku tangan kita banci ngelakoken perentah Tuhan. Tapi tahap demi tahap, proses demi proses, kerina kehidupenta enda ipelimbarui i bas kita ngikutken ras ndalanken perentah Dibata. Jadi i bas kita ndalanken perentah Dibata e, harus enda jadi sada cikepen si nteguh i bas kiniteken ras pengarapenta man Dibata. Adi sinen ku bas fakta kehidupan yang sebenarnya, nggeluh kita bas doni enda, Mamre, melala nge enda erbagena. Suka dan duka kehidupan yang kita alami, silih berganti waktu yang membuat hidup kita terkadang la stabil caranta rukur ras pe situasi kehidupan kita. Tapi i bas si e kerinana itu tempat proses pembelajaran bagi kita. Nggeluh i bas doni enda la gia bagi ukurta, tapi perentah Tuhan akan menguatkan kita untuk bisa dan kuat menjalankan segala kehidupan yang ada di dunia ini, dibarengi dengan perintah Tuhan sebagai kompas kehidupan yang memberikan kekuatan kepada kita. E maka i bas kita erkemalangen man Dibata e, kai ulihna? Erpalasken kata enda, si pertama teridah i bas ayat 2, e me kap menikmati apa yang ada di dalam hidup kita. Kita bisa menikmati apa yang menjadi hasil jerih lelah kita. Kita bisa menikmati hidup yang sebenarnya, baik suka ataupun duka, baik berkelebihan ataupun berkekurangan. Menikmati hidup itu, mensyukuri hidup itu, enda enggo banci silakoken ras siimani ras sidalanken i bas kegeluhenta. Jadi adina banci kita menikmati kegeluhen, ternikmati kita ulih latihta e, enda me salah sada kesangapen, apalagi enda dibarengi dengan mampu bersyukur dalam segala hal dalam kehidupan kita. Kerina enda banci sinikmati, sedikit ataupun banyaknya apa yang kita miliki dari hasil pekerjaan kita, erkite-kiteken enggo sialoken lebe pengajaren si membentuk hidup dan karakter hidup kita erpalasken perentah Tuhan. E maka selain kita menikmati hasil daripada jerih lelahta, e maka ayat si peteluken, la banci lang masuk kita ku bas skop keluargata. I bas keluarga e, i bas keluarga inti lit bapa, lit nande, lit anak. Sekalak ndehara akan menghasilken ulih si mehuli i bas kehadirenna i bas keluarga. Pas bagi batang anggur si menghasilkan buah yang baik, yang manis, dan berkualitas. Enda lambang kebahagiaan, lambang kemakmuran, i bas ia hadir i tengah-tengah jabu e. Kehadiren sekalak nande teridah maba kinihagan perdalanen jabu e. Teridah enda i bas ia ndalanken fungsina sebagai nande, la banci lang membawa dampak yang baik dalam perjalanan kehidupan keluarga. Bage ka pe anak-anak sebagai lambang kebahagiaan kepada setiap keluarga. Kita memiliki anak rikutken real yang terjadi pada saat ini. Erbage-bage kal situasi anak-anakta genduari si hadapi kita i bas jabu-jabuta. Tapi kalak si malang man Tuhan la banci banci lang, la hanya bas ndeharana, la hanya man perbulangenna, la hanya ku anak-anakna, tapi teridah e i bas ia menikmati hasil jerih lelahnya, termasuk i bas ia mendidik anak-anak e, mbabai anak-anak e, teridah sumber kebahagiaan dan sumber sukacita dalam kehidupan anak. Anak-anakta e pe teridah tunas-tunas yang baru dari perilaku, masa depan, pendidikan, jabuna, seh ku bas keturunenna, maba kemalemen ate kal man banta kerina. E maka alu bage arah kata enda, tentuna enda sada penegasen kembali i bas ayat 4. Demikianlah, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man Tuhan. Jadi jelas secara terperinci dan sistematis, uga ulihna adi kita erkemalangen man Tuhan. Selain i bas kita bekerja keras, tapi kita masih bisa menikmati hasil jerih lelah kita. E maka jabu e pe termasuk bapa nande ras anak-anak sebagai sumber kebahagiaan dan sumber kemakmuran, sumber segala sukacita terlihat datangnya dari keluarga itu sendiri. Bage ka pe tentuna la hanya e saja ngenca. E maka ayat 5 ras ayat 6, ada berkat, ada penyertaan yang Tuhan berikan kepada setiap keluarga, entah pe pribadi yang selalu mengandalkan Tuhan di dalam hidupnya. Cawir metua, ras pe enda teridah kesangapen jadi sikerajangen kalak si tetap erkemalangen man Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tentu ibabai kita kerina-kerina jabuta enda, gelah banci jabu e tetap erkemalangen man Tuhan, sebab ulihna lanai langlang, riahna ukur, malemna ukurta, i bas kita ngenen kecibal perdalanen kehidupan jabu kita. Tapi uga carana maka banci jabu e sibabai erkemalangen man Tuhan? Lihat proses yang harus kita hadapi. Ula mis kita menyerah terhadap apa yang kita alami saat ini. Langa gia bagi sura-suranta perdalanen jabuta. Tapi adi lit keinginenta dan usaha kita untuk menciptakan di dalam keluarga kita itu, gelah banci kita erkemalangen man Tuhan, tetaplah melangkah, berjuang, melangkahlah dalam pertolongan Tuhan. Adi sura-sura si mehuli e jadi sada sura-sura ras perayakenta, labo pediat Dibata, kita berjalan sendiri dan bergumul sendiri. Tapi Tuhan ada selalu menolong kita dalam usaha kita dan perjuangan kita mewujudkan keluarga erkemalangen man Tuhan. Hadirkan selalu kuasa dan pertolongan Tuhan itu menjadi kekuatan bagi kita. I bas litna tantangen, ula menyerah, ula bosan, berjuanglah dalam kebaikan Tuhan juga yang menolong kita. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi penungkunen dari studi kasus, ntah pe arah bahan PA-nta enda. Ogeken kami si pemena. Kai-kai saja si banci ilakoken i tengah jabunta, rikut ulihna si banci ialoken sue ras bahan ogenta. Salah sada lebe kai si banci silakoken. Banyak hal yang bisa kita lakukan, tentu salah satunya adalah usaha. Usaha memperbaiki yang tidak baik menjadi baik. Tentuna enda sievaluasi lebe dirinta, termasuk jabuta. I bas kita mengevaluasi jabu-jabuta kerina, rikutken bahan PA Mamre enda, kita tahu mana yang harus diperbaiki. Sieteh apai si cedana, sieteh apai si salahna i je. Sebab kata Dibata enda terang dan jelas membawa kita, kai harus silakoken ras kai ulihna adi kita erkemalangen man Tuhan. Jadi sievaluasi jabuta, sieteh kai si man pekenan, e maka berjuang dan berusaha. Kita tetap memiliki tugas yang fokus untuk menciptakan keluarga kita tetap erkemalangen man Tuhan. Alu litna hal si bagenda, tentu perjuangan sekalak Mamre untuk mewujudkan keluarga si erkemalangen man Tuhan, mulailah. Adi enggo simulai sedekah enda, terus pertahankan dan tingkatkan. Jangan menunda-nunda kalau belum kita mulai, tapi mulailah e seh maka ketika kita mulai start awal, terus sampai finishnya nanti, kita berserah kepada Tuhan. Izinkan usaha kita tetap dikuasai oleh Tuhan, gelah banci seh ku bas tujun bagi siarapken arah bahan PA-nta enda. Penungkunen nomor 2. Cuba turikenndu kai nge jadi pelajaren si i bas jabu bapa bage kin arah studi kasus enda ras kai ka akibatna. Keluarga bapa bage kin, tentuna ia sebagai bapa memiliki profesi guru. Ndeharana enda lit usaha dagangna, mama bage kin e sekalak polisi. Telu orang tua enda man bage kin menerapkan apa yang dia mau bagi kegeluhen bage kin. Tapi akibatna kai? Anak e, e me kap bage kin terbeban jiwanya. Akibatna kai? Erkiteken ia menghargai kai si ibereken arah dorongan keluargana, termasuk bapa, nande ras mamana, seh maka lanai terkuasesa ujian, la ia lulus. Enda pelajaran man banta, kita boleh membawa ataupun menasehati, memberikan perbandingan kepada anak-anak kita, tapi bukan menekan ataupun mengintervensi hidup mereka. Kasih kebebasan kepada anak kita. Mau jadi apa cita-citanya, mau ke mana kehidupannya, kita tidak penentu, tapi kita hanya sebagai pengarah. Keputusan tetap pada diri anak kita. Gelah i bas ia mencapai masa depan si enggo lit i bas benakna, kegeluhenna, kita dukung, kita dorong, dan kita dampingi, gelah seh bagi kai si isura-surakenna sebagai anak si enggo ipelimaken Dibata ku bas jabunta kerinana. Mari kekelengen kami Mamre, kata enda cukup penting membangun kebersamaan i bas jabu, membangun kembali uga maka jabuta e siwujudken jabu si erkemalangen man Tuhan seturut dengan PA Mamre minggu enda. Selamat berjuang dalam pertolongan Tuhan. Tetap semangat Mamre memberikan yang terbaik, apalagi untuk Tuhan. Wujudkan di dalam keluarga kita bersama. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami, malem ate kami, Tuhan. Bahan maka kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda tergejap ras pe mereken pergegeh man kerina keluarga-keluarga si enggo enda ibentuk ras pe ipasu-pasu Tuhan. Sempurnaken kam enda Bapa, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.